lagi ke video aku pakai cilik mbak hari ini. Oh ya, sebelum kita mulai video ini, aku mau minta tolong kalian buat like, komen, subscribe, meningkatkan loncengnya juga. Hari ini aku mau bikin dalgona cafe. Ini ada bahan-bahannya: 6 sendok makan kopi, 6 sendok teh gula pasir, sendok makan kali. iya sendok makan. Kemudian ada 6 sendok makan air panas. Sekarang kita masukkan kopi, kemudian gula pasir, dan kemudian air panas. Sekarang kita mixer ya. Ini kita mixer sampai nomor 1 aja. Mengembang seperti ini, sekarang kita matikan mixer ya. Pelan-pelan, ini soalnya belepotan mixernya. Sekarang kita mau tuang ke sini, Nah, ini udah kita masukin di sini. Sekarang tinggal kita ikat, berhubung ini susah banget. Aku minta tolong mami. Nah, guys, cara ngikatnya seperti ini ya. Pakai plastik apa kan? Pakai plastik segitiga. Plastik piping bag. Oh ya, piping bag. Kalau nggak ada, pakai sendok juga nggak apa-apa ya. Iya, nggak apa-apa. Disendokin, dimasukin di atasnya. Iya. Nah, kemudian ini digunting ya guys. Sudah digunting seperti ini, kita taruh di samping. Nah, ini udah aku kasih es batu. Sekarang tinggal kita kasih susu setengah aja ya guys. Nih harus diperhatiin, aku takut ya. Hop. Masih kurang itu lagi. Oh, kurang. Lagi dikit lagi. Oke. Lagi terus. Oke. Sekarang sini lagi. Oke. Oke. Sekarang baru deh kita kasih ini. Hati-hati, susah agak susah dikit. Diisi seperti ini. Ayo kita cobain. Ini rasa kopi beneran, dia tuh lembut teksturnya. Oh ya, bagi kalian yang suka nonton video ini, tolong like, komen, dan subscribe, bunyikan tanda loncengnya. Dadah.